Devam etem ingliz tilini tekrarlamağa. Başlaymız. Bugün men ingliz tilinde sayacam. Mende meraqlı oyuncaq bar, yapboz. Quşnıñ parçaları. Amma nasıl quş olğanını men aytarım soñuna. Başlaymız. One, bir. Two, eki. The, üç. Four, dört. Five, beş. Six, altı. Seven, yedi. Eight, sekiz. Nine, doquz. Ten, on. Tekrarlaymız. Quşnı toplaymız. One, two. Bu, bir. Mıhayt ol, anda kir. Bu, eki. Güzel aqquş seniñki. Ve four. Bu üç, seve havuç. Bu dört, seve kurort. Five, six. Bu beş, seve küreş. Bu altı, cesür qırımlı. Seven, eight. Bu yedi, köbete pişirdi. Bu sekiz, cıya ceviz. Nine. Ten. Bu doquz, kese qarpız. Bu on, qazandı million. Oldı bizde tavus quş. Yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layki.